Bonjour, bonjour, rebonjour, rebonsoir. Nous continuons la lecture des poèmes à loup, deuxième partie, version Chameroux. Hein. Guirlande de loup. Je fume un cigare à Tarascon en humant un café. Des goumiers en manteau rouge passent près de l'hôtel des empereurs. Le train qui m'emporta t'enguirlandais de tout mon souvenir nostalgique, et ces roses si roses qui fleurissent tes seins, c'est mon désir joyeux comme l'aurore d'un beau matin. Une flaque d'eau, trouble comme mon âme, le train fuyait avec un bruit d'obus de 120 au terme de sa course, et les yeux fermés, je respirais les héliotropes de tes veines sur tes jambes qui sont un jardin plein de marbre, héliotropes, ô soupir d'une Belgique crucifiée. Et puis, tourne tes yeux, ce réséda si tendre, ils exhalent un parfum que mes yeux savent entendre, l'odeur forte et honteuse des saintes violées des 7 départements où le sang a coulé. Hausse tes mains, ces lys de ma fierté, dans leur corolle s'épure toute l'impureté, ô lys, ô cloches des cathédrales qui s'écroulent au nord, carillons des beffrois qui sonnent à la mort, fleurs de lys, fleurs de France, aux mains de mon amour, vous fleurissez de clarté la lumière du jour. Tes pieds d'or, touffes de mimosa, lampe au bout du chemin, fatigue des soldats. Allons, c'est moi qui ouvre la porte, je suis de retour enfin. C'est toi? Assieds-toi, assieds-toi entre l'ombre et la tristesse. Je suis couvert de boue et tremble de détresse. Je pensais à tes pieds d'or pâle comme à des fleurs. Touche-les, ils sont froids comme quelqu'un qui meurt. Les lilas de tes cheveux qui annoncent le printemps, ce sont les sanglots et les cris que jettent les mourants. Le vent passe au travers, doux comme nos baisers. Le printemps reviendra, les lilas vont pousser. Ta voix fleurit comme les tubéreuses, elle enivre la vie. Ô voix chérie, ordonne au temps de passer bien plus vite. Le bouquet de ton corps est le bonheur du temps, et les fleurs de l'espoir enguirlandent tes tempes. Les douleurs en passant près de toi se métamorphosent, écroulement de flammes, mort frileuse, hématide rose, en une gerbe où fleurit la merveilleuse rose. Tarascon, 24 janvier 1915. Si je mourais là-bas, si je mourais là-bas, sur le front de l'armée, tu pleurerais un jour, ô loup, ma bien-aimée. Et puis mon souvenir s'éteindrait comme meurt un obus éclatant sur le front de l'armée, un bel obus semblable au mimosa en fleurs. Et puis ce souvenir, éclaté dans l'espace, couvrirait de mon sang le monde tout entier, la mer, les monts, les vals et l'étoile qui passent, les soleils merveilleux mûrissant dans l'espace, comme font les fruits d'or autour de baratiers. Souvenir oublié vivant dans toutes choses. Je rougirais le bout de tes jolis seins roses, je rougirais ta bouche et tes cheveux sanglants, tu ne vieillirais point. Toutes ces belles choses rajeuniraient toujours pour leur destin galant. Le fatal giclement de mon sang sur le monde
donnerait au soleil plus de vive clarté, aux fleurs plus de couleur, plus de vitesse à l'onde. Un amour inouï descendrait sur le monde, l'amant serait plus fort dans ton corps écarté. Loup, si je meurs là-bas, souvenir qu'on oublie, souviens-t'en quelquefois aux instants de folie, de jeunesse et d'amour et d'éclatante ardeur. Mon sang, c'est la fontaine ardente du bonheur, et sois la plus heureuse étant la plus jolie, ô mon unique amour et ma grande folie. 30 janvier 1915, Nîmes. La nuit descend, on y pressent un long destin de sang. Et là on voit effectivement alors je sais pas comment ça s'appelle parce que j'ai pas fait des études de lettres, mais il y a les premières lettres du vers constituent le mot loup. Donc ça fait L, la nuit descend, L, là, O, on y pressent, U, un long destin de sang. Évidemment, le O, mon unique amour, on pourrait penser à O, loup, évidemment, O, loup. Je précise parce qu'on le voit avec les yeux, mais quand on l'entend, on ne le voit plus, évidemment. La mésange. Les soldats s'en vont lentement dans la nuit trouble de la ville. Entends battre mon cœur d'amant. Ce cœur en vaut bien plus de 1000, puisque je t'aime éperdument. Je t'aime éperdument, ma chère, j'ai perdu le sens de la vie, je ne connais plus la lumière, puisque l'amour est mon envie, mon soleil et ma vie entière. Écoute-le battre mon cœur, un régiment d'artillerie, en marche mon cœur d'artilleur, pour toi se met en batterie, écoute-le, petite sœur. Petite sœur, je te prends toute, tu m'appartiens, je t'appartiens, ensemble nous faisons la route, et dis-moi de ces petits riens qui consolent, qui les écoutent. Un tramway descend vitement, trouant la nuit de verre, où va mon cœur en régiment, tes beaux yeux m'envoient leur lumière, entends battre mon cœur d'amant. Ce matin vint une mésange, voleter près de mon cheval, c'était peut-être un petit ange, exilé dans le joli Val, où j'eus sa vision étrange. Ses yeux, c'étaient tes jolis yeux, son plumage, ta chevelure, son chant, les mots mystérieux qu'à mes oreilles on susurre quand nous sommes bien seuls, tous deux. Dans le vallon, j'étais tout blême d'avoir chevauché jusque-là. Le vent criait un long poème au soleil, dans tout son éclat, au bel oiseau. J'ai dit « Je t'aime ». 2 février 1915. Parce que tu m'as parlé de vice. Tu m'as parlé de vice en ta lettre d'hier. Le vice n'entre pas dans les amours sublimes. Il n'est pas plus qu'un grain de sable dans la mer, un seul grain descendant dans les glauques abîmes. Nous pouvons faire agir l'imagination, faire danser nos sens sur les débris du monde, nous énerver jusqu'à l'exaspération, ou vautrer nos deux corps, dans une fange immonde, et liés l'un à l'autre, en une étreinte unique, nous pouvons défier la mort et son destin. Quand nos dents claqueront en claquements paniques, nous pouvons appeler soir ce qu'on dit matin. Tu peux défiler ma volonté sauvage,
Ah non, tu peux défiler, non. Non. Tu peux déifier ma volonté sauvage, tu peux me prosterner, je peux. Ensuite c'est je reprends. On coupe, on recommence. C'est du live. Hein. Tu peux déifier ma volonté sauvage, je peux me prosterner comme vers un autel, devant ta croupe qu'ensanglantera ma rage, nos amours resteront purs comme un beau ciel. Qu'importe qu'essoufflés, muets, bouches ouvertes, ainsi que deux canons tombés de leur affût, brisés de trop s'aimer, nos corps restent inertes. Notre amour restera bien toujours ce qu'il fut. Ennoblissons nos cœurs. Alors là, c'est pas nous, c'est mon. Ennoblissons mon cœur, l'imagination. La pauvre humanité bien souvent n'en a guère. Le vice en tout cela n'est qu'une illusion qui ne trompe jamais que les âmes vulgaires. 3 février 1915. Nos étoiles. La trompette sonne et résonne. Sonne l'extinction des feux. Mon pauvre cœur, je te le donne. Pour un regard de tes beaux yeux, un mouvement de ta personne. Et c'est 10 heures, tout s'endort. J'écoute ronfler la caserne, le vent qui souffle vient du nord, la lune me sert de lanterne, un chien perdu crie à la mort. La nuit s'écoule lente, lente, les heures sonnent lentement, toi que fais-tu, belle indolente, tandis que veille ton amant qui soupire après son amante? Et je cherche au ciel constellé, où sont nos étoiles jumelles, mon destin au tien est mêlé. Mais nos étoiles, où sont-elles? Ô ciel, mon joli champ de blé. Hugo l'a dit, célèbre image. Bose et Ruth s'en vont là-haut. Pas au plafond, sur le passage, comme au roman de Balao, duquel je n'ai lu qu'une page. Un coq lance « Cocorico !» Ensemble nos chevaux hennissent. À Nice me répond l'écho. Tous les amours se réunissent autour de mon petit loup. Alors là, c'est pas mon petit loup, puisque c'est écrit P-T-I-T. Donc effectivement, il ne faut pas dire mon petit, mais mon petit. Donc je reprends. Un coq lance « Cocorico !» Ensemble nos chevaux hennissent. À Nice me répond l'écho. Tous les amours se réunissent autour de mon petit loup de Caux. L'inimaginable tendresse de ton regard paraît aux cieux, mon lit ressemble à ta caresse, par la chaleur, puisque tes yeux, au nom de Nice, m'apparaissent. La nuit s'écoule doucement, je vais enfin dormir tranquille, tes yeux qui veillent ton amant, sont-ce pas, ma belle, indocile, nos étoiles au firmament? 3 février 1915. Alors que nous sommes en février 2014 pour cette lecture. Première lecture, hein, c'est ce qu'on appelle une mise en bouche, hein, mise en bouche des textes. Hein, pour ainsi, lorsqu'on fait une lecture en direct, enfin sur scène, en direct live, là il n'y a aucune bafouille. Bah, c'est évidemment pour ça qu'on fait du YouTube, hein, c'est une manière de mettre en bouche les poèmes, car plus tu les mets en bouche, tout d'un coup il y a une lumière qui... il y a une lumière qui apparaît à l'image assez hallucinante. D'où vient-elle? On ne sait pas, hein, mais tout d'un coup, il y a loup apparaît dans la lumière. Voilà. Loup, c'est la lumière. Voilà. Et donc, voilà. Lumière, Nichiren, puisque Nichiren veut dire soleil, hein, en français.
Donc là, c'est le soleil de la nuit, Nichiren. Merci Nichiren pour cette lumière, très très jaune, très jaune, pour le moins. Et donc, et pour ces magnifiques poèmes, évidemment, d'Apollinaire. Pour cette deuxième partie, on se retrouvera sur une troisième partie, peut-être, hein, qui sait. Tout de suite, on ne sait pas. Je commence à avoir la voix. Et aussi, peut-être la fatigue, parce que les poèmes, euh, c'est quand même pas si facile que ça à dire ou à lire. Je pense qu'on l'aura compris. Les bafouilles arrivent assez rapidement. Et, euh, et donc voilà. Alors c'était Chamrou Télé qui te dit à bientôt. Salut, à bientôt.